No, witajcie moi roztomili. A widzicie, że ich tak ubleczony galantnie, bo wróciłem z moją lepszą połową z koncertu we Filharmonii. Koncert był z kuli uczczenia 80. rocznicy tragedii górnośląskiej. Powiem wam, ja takim srogim melomanem za fez nie jest, choć rozważa do filharmonii, rozważa do opery, rozważa do powiedzmy sobie baletu. Ale dzisiaj na tym koncercie był taki, jak to się go utwór, który nazywał się Statek Szaleńców. A ja, jak przymknął oczy, to widział szyf wariatów. I to szyf, na którym, jak to normalnie na szyfach, takich na żagle, na foku było napisane zusammen, na grocie razem, a na bezanie sztama. Wszystko to jest to samo, ale było 5 kapitanów. Jeden wołał zwrot przez sztak, drugi przez rufa, trzeci go dał ster na backboard, czwarty na starboard, piąty go dał refować żagle, a jeszcze ten pierwszy go dał nie, żagle na maszt, trzeba ten i ten szyf. No nie miał prawa dzisiaj zapłynąć. Na pewno nie do takiego śląskiego portu, którym będą się marzył. Raczej płynął ku temu, co by... Aha, jeszcze jedno. Na tym szyfie były 3 miana. Oberschlesien, Górny Śląsk i Wierchny Śląsk. I tu trzeba podać, że to było takie podstawowe podzielenie. Jedni myślą o Śląsku po niemiecku, drudzy po polsku, a trzeci po śląsku. A tak richtig, jak chcemy coś znaczyć, żeby ten szyf płynął w dobrym kursie, to musimy przestać mieć 5 kapitanów, w F-noście frakcji, a mieć jedna idea. Nasz heimat musi iść do przodku, bo jak nie, to heimat zostanie bez Ślązaków, Szlejzerów i Ślązaków. No to już zaś, niech mu się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej z Pomboczkiem.